Helo, croeso i radio YesCymru, podlediad a hefyd nawr ar YouTube am Annibyniaeth Cymreig. Yn ymuno da fi heddiw mae Colin Nosworthy, sef un o sylfaenwyr neu prif sylfaenydd Melin Drafod, sydd yn think tank dros annibyniaeth ac sy'n trefnu uwchgynhadledd ar annibyniaeth yn Abertawe ar 8 ar Ionawr yn neuadd y Brangwyn. Mae'n mynd i fod yn gynhadledd wych. Dwi'n edrych ymlaen cyfranwyr a chefnogaeth gan YesCymru, gan Blaid Cymru, Blaid Werdd, a siaradwyr o gwahanol fudiadau eraill. Felly, Colin, croeso i Radio YesCymru. Wyt ti eisiau rhoi bach mwy o wybodaeth i ni yn gyntaf am beth ydy'r Melin Drafod, ac yn ail beth ydy'r cig ar esgyn ar gyfer y gynadledd yma? Ie, o ran hanes Melin Drafod, yn y bôn, mae'n fudiad sy'n wedi cael ei ysbrydoli gan Commonweal yn yr Alban, sef mudiad tebyg i'r hyn ni wedi sefydlu. Ac yn y bôn, mae Melin Drafod yn esbonio beth yw sef think tank yn Gymraeg yw Melin Drafod. Ond mewn ffordd, Melin Drafod neu think tank ar gyfer y mudiad annibyniaeth, ac doedd na ddim un think tank yn benodol yn edrych ar y cwestiynau sy'n codi yn sgil annibyniaeth yng Nghymru, a felly ni'n llenwi bwlch yn hynny o beth gobeithio. Hefyd, mae fe'n ceisio roi cig ar yr esgyn rai o'r cwestiynau pwysica sy'n wynebu ni fel cenedl wrth i ni ystyried annibyniaeth. Mae yna cwestiynau ymarferol, a hefyd mae yna rhyw elfen o, mae angen gweud, wel, dyna sut fyddwn ni'n wneud y dewisiadau hyn a gyllid ar ffiniau a mewn fideo ac yn y blaen. So, mewn ffordd, gosod allan stondin o ran sut y gellid ymdrin ar cwestiynau a wneud y dewisiadau polisi o perspektif y chwith, ond amrediad weddol eang ar y chwith. Ond, a hefyd trio codi safon y ddadl ynghylch y cwestiynau hyn, a procio'r meddwl, yn y beth. O ran y cynhadledd ei hun, ydy, mae'n hynod cyffroes i wneud rhywbeth fel hyn am y tro cyntaf, so ni'n hoffi diolchi Harriet yn benodol sydd ar pwyllgol Melin Drafod sydd hefyd yn helpu. So Harriet Prydro Sultani? Ie, mae'n helpu lot gyda'r trefniadau ac wrth gwrs holl pwyllgol Melin Drafod yn hynny o beth. So ar yr 8 ar Ionawr yn neuadd Brangwyn yn Abertawe, dydd Sadwrn yr 8 ar Ionawr, mae gyda ni siaradwyr fel Anthony Slaughter, arweinydd Plaid Werdd, y Blaid Werdd, Adam Price, arweinydd Plaid Cymru, hefyd gyda ni cynghorydd Rachel Garrick sydd o lafur dros annibyniaeth, Sam Coates, Cadeirydd Undod, Gwen Evans, prifwythwr YesCymru, yn ogystal â siaradwyr o'r Gymdeithas y Iaith a prifweithredwr Commonweal yn yr Alban. Ac dyna jyst rai o siaradwyr yn recwyddi hyd yn hyn, mae'n ragor yn mynd i cael ei gyhoeddi nes ymlaen. So mae'n line-up arbennig o dda, sy'n ni'n gweud, ond hefyd mae'r sgyrsiau dwi'n meddwl yn cyffroes. Sgyrsiau'n digwydd am y tro cyntaf, ond hefyd gobeithio mynd i symud y ddadl ymlaen ynglyn â ystrydeg o sut ni'n ennill annibyniaeth a hefyd rhoi o cwestiynau ynghylch cyllid, amgylchedd a'r economi hefyd. Ie, mae'r wybodaeth i gyd ar melindrafod.cymru, dyna lle chi'n gallu cofrestru. Mae'n 8 punt i gyfrestru, na sy'n talu am digwyddiad, 4 punt i bobl sydd yn ddigyflog yn neuadd y Brangwyn, sy'n neuadd fawr hardd yn Abertawe. Felly mae'n gret cael rhywbeth sy'n tu fas i Gaerdydd am change. Pobl Caerdydd, plîs, cerwch draw na, sy'n rhaid i bopeth fod yn y brifddinas, ond mae'n neuadd braf. Dwi ddim yn neuadd Mae rhywun yn y mudiad cynnwys wedi arfer cael neuadd oer drafftio gan gobeithio bydd yn rhywbeth. A dwi'n meddwl bod y bwysig bod ni'n cael beth sy'n dyrchafu gan roi'r ddadl sy'n ddadl dros annibyniaeth. Swn i hefyd hoffi diolch i prif partneriaeth hefyd, Siôn. Mae YesCymru, Plaid Cymru, Plaid Werdd, llafur dros annibyniaeth, Cymdeithas y Iaith yn noddi'r digwyddiad sydd yn neud e'n bosib i neud e'n cynnal mewn lle mor hardd a braf a neuadd Brangwyn, so mae hwnna'n greit hefyd. Mae'n uwchgynhadledd, hynny yw, mae Melin Drafod wedi cynnal sgyrsiau'r annibyniaeth dros y 12 mis diwetha. Mae YesCymru fel ni'n gwybod bod yn cynnal stwff ysbryddoedd hefyd a mudiadau eraill. Mae hwn yn rhywbeth uwchgynhadledd. So, felly syniad, mae yna 2 rhannu fe sy'n cofio. Mae yna rhywbeth sy'n mynd i drafod economi, sef cwestiwn mawr, mae pawb yn gofyn
fel ni'n dweud o blaen, dwi'n credu cyfres o pobl actually gwrando ar atebion yn aml, ond mi ceir o pobl hoffi gofyn y cwestiwn, achos mae'n hoffi cael teimlad bod yna rhywbeth saff i drafod. A wedyn oedd y sesiwn falle yn fwy am pa fath o Gymru ni'n disaf i weld. A dwi'n meddwl bod yna'n mynd i fod yn gwestiwn mawr, nawr mae pobl yn mynd trwy 2023, dwi ddim yn edrych ymlaen i'r flwyddyn yma, mae rai gyfedd, dwi'n pryderu am y sefyllfa, a dwi'n well off na lot o bobl. Mae'n sort of pryderus i bobl. A wedyn mae yna sesiwn, drwy'r sesiwn mynd i fod, a beth yn union di'r camau gael annibyniaeth, shwt ni'n cael, beth yw'r gwahanol gamau, nawr ni drafod hwnna'n munud. Felly, falle ddau sesiwn gyntaf, economi, hwn ydy'r un mawr. Dwi'n meddwl mae'r cwestiynau nawr. Dwi'n meddwl bod pobl yn agored i cael sgwrsiau economi sy'n wahanol. Dwi'n meddwl mae'r syniad bod prifateiddio popeth wedi mynd chwal i'r amwyaf o bobl, sicr pan mae'n dod at pethau pwysig fel ni a trafnidiaeth cyhoeddus. Os ydy'n fath o, sut wyt ti'n credu bydd y sgwrs gyntaf economi yna'n mynd, Colin, bod gael fath o syniad? Pwy sy'n siarad neu? Wel, dyn ni ddim actually wedi cyhoeddi y line-up y radio gyfer sesiwn yna eto. Dwi'n gobeithio beth naeth y sesiwn yna yw wneud pobl feddwl yn wahanol am sut ni'n trefnu'r economi a'r cyfle mae annibyniaeth yn ei gynnig, ond hefyd rhoi hyder i pobl ynghylch yr atebion sydd yna, ac chwarae teg mae gwaith academaidd da eisoes wedi digwydd gan yr athro Doyle yn Melin a hefyd pobl yn Canolfan Llywodraethiant Cymru wedi wneud nifer o bapurau yn ateb rai y cwestiynau hyn. Ac mae yna lot o gamddealltwrell actually ynghylch y sefyllfa ariannol. So dwi'n meddwl bydd y sesiwn yna'n helpu tywelu meddyliau rai, ond hefyd cyffroi pobl ynghylch y math o bosibiliadau sy'n dod o dorri yn rydd o system economaidd Prydain. Mae'n anodd, mae'n ffordd, mae'n anodd dadle bod e'n llwyddo ar hyn o bryd, yn dydi. Felly mae yna gyfleoedd enfawr tu allan y system yna, a fydd yn gwella bod y pobl yn erythrol dwi'n ei credu. Ond dyna fath o sgwrs y gallwn ni cael. Beth oedd yn ddoniol, dwi'n meddwl, achos mae Melin Drafod yn gwneud ychydig o waith ar hyn o bryd. Beth oedd yn ddifyr oedd edrych ar rai o cwestiynau oedd yn cael eu holi yn adroddiad interim Comisiwn Cyfansoddiadol Llywodraeth Cymru. Mae hwnna'n tipyn o llon ceg, ond dwi. Fatha yn gweud, un o cwestiwn maen nhw'n gofyn yw, sut allan ni gwaranti bod Cymru annibynnol yn mynd i fod yn sefydlog yn ariannol? Wel, mae un o'r sydd wedi rhoi hanes sylw i sefyllfa Prydain dros y 6 mis diwethaf yn gwybod yn iawn, dyw gwladwriaeth y Deyrnas Unedig ddim yn pasio prawf yna. Mae dyled y Deyrnas Unedig yn bydd 2 triliwn o bunnau, sy'n cofio'n iawn. Mae'n syfrdanol yn dweud. Wel, dwi'n meddwl bod, dwi jyst yn meddwl bod yn ironic braidd bod yr adroddiad interim yn gofyn y cwestiwn yna, achos tasau rhywun yn troi o ffwrdd ar y rhawn yn gofyn am a fyddwch chi'n oel ymuno ar Deyrnas Unedig neu a fyddwch chi'n gadael. Mae'n hynny'n aeth ironic yn fy mani. O ran yr economi sy'n sydyn, a wyt ti'n neud dipyn o waith yna, mae Melin Drafod i dechrau rhywbeth o waith, ag eraill, mae adroddiad yr athro Doyle wneud wedi Blaid Cymru rai misoedd yn ôl, a wedyn mae adroddiad a Canolfan Llywodraethiant Cymru yn dod i safbwyntau chydig yn wahanol, ond hynny yw, cwbl o'r prif heriau sydd gyda ni ydy mae'r her demograffig sydd yn fras, mae da ni bobl yn gwestiwn heneiddio, neu bobl yn hyn na'r arfer, llai bobl sy'n mewn gwaith. I ni hefyd gyda Llywodraeth sy'n allforio pobl ifanc yn mynd mas o'r ffordd i gwyd y pobl adael Cymru sy'n syfrdanol, yr union bobl sydd wedyn falle mae sy'n lawn i gael plant. A wedyn mae da ni broblemau o ran, mae Cymru'n rhan gyfoethog o ran adnoddau. Mae da ni'n lwcus bod da ni poblogaeth y bychan yn cros mae nhw gyfoeth sy'n cael ei greu yn cael ei rhannu gyda llai o bobl. Ond dyna felly un o'r heriau mawr ydy y demograffeg. A o ran yr economi hi, mae'n werth 75 biliwn o bunnau. Felly mae'n rhannu hwnna gyda 2 miliwn bobl, ddim yn anodd iawn. Felly byw ti'n gweld ydy'r heriau a'r manteision sy'n gan economi Cymru'n sydyn i bobl gyda'n fras o sgwrs Cymru? Mae hwnna'n cwestiwn mawr iawn. Dwi'n meddwl hyn mae'r athro Doyle yn ei gweud ydy gyda ddim lot o newidiadau polisi dadleuol a bydde Wladwriaeth Cymru annibynnol yn gynaladwy.
Dwi'n edrych ymlaen at sgwrs lle bydd rhywun yn herio fath o rhagdybiaethau sydd tu ôl i'w adroddiad ond hefyd edrych ar y gwaith mae Ed Poole, o beth fi'n deall mae Dr Ed Poole wedi wneud yng Nghaerdydd. Dwi'n meddwl bod y cyfleon yn dod o y pethau fel y partneriaeth cymdeithasol gellid ei adeiladu gyda'r undebau ac y fathau edrych yn wahanol a sut ni'n gweithio a beth yw pwrpas gwaith. Dwi ddim eisiau mynd mewn gormod i fanylion y gwaith mae Melin Drafod yn gwneud ar hyn o bryd, ond mae yna pethau wirioneddol cyffroes wrth ail edrych ar beth yw blaenoriaethau, gweriant a trethu mewn ffordd fydden yn drawsnewid, dwi'n credu, bywyd y rai pobl. Achos pan chi'n mewn sefyllfa fel y pan chi byw o fewn gwladwriaeth, weithiau mae'n gallu bod yn anodd iawn dychmygu sut gallu fe fod yn wahanol, a mae'n siŵr o fod yn wir am bob gwladwriaeth, ond dwi'n grediniol bod na bethau y fydde'n fuddiol i bobl, yn llesol i bobl a gellid i wneud gyda pŵer a annibyniaeth o amgylch yr economi. Ni wedi cael sgwrs yma yn fersiwn Saesneg o'r sgwrs yma gyda ti a Harriet. Hynny yw, o'n i'n gofyn Harriet sydd yn aelod o Blaid Lafur. Hynny yw, mae yna, falle bod yn beryg neu beth bynnag, mae pob yna, mae yna chans, mae'n etholiad cyffredinol mynd i fod yn ymhrydain mewn 19 mis wedyn ni edrych debyg bydd y llafur yn ennill ar hyn o'r bryd. Mae yna bobl yn dweud, beth yn rhoi chans bach arall i weld beth ddaw. Wyt ti'n credu bod hwnna'n fygythiad i'r ymdaith genedlaethol dros annibyniaeth, neu wyt ti'n credu mae jyst rhyw hitch bach ar y ffordd neu beth bynnag yw e? Neu dim gyfle? Dwi'n meddwl bod fi'n tueddu camu tu allan i'r fathau, dwi ddim yn gweud bod yn meddylfryd cil, ond un ffordd o edrych ar wleidyddiaeth yw edrych ar wleidyddiaeth plaid, ond ydy e. Dwi'n hoffi meddwl yn hyma fathau symudiad cymdeithasol, a dwi'n credu, dwi'n meddwl bod Melin Drafod wastad wedi gweud bod Annibyniaeth i Gymru yn anochel. Mae fe'n broses anochel, mae fe'n ddiwedd yr ymerodraeth Brydeinig sydd yn broses anochel, a mae yna modd edrych yn y terma hynny. Felly mae un etholiad cyffredinol Prydeinig gellir dadlau yn amharthnasol i'r symudiad cymdeithasol ehangach hynny. Ond dwi'n credu bod yr hyn sydd angen i wneud, a beth oedd Harriet yn gweud yn ddiddorol, achos oedd hi yn tynnu sylw at yr gwahaniaethau ban sydd o fewn llafur Cymru. Ond beth fi'n tueddu meddwl ydy bod y gwaith sydd gyda ni'n wneud yw adeiladu y gymdeithas civic yn gyntaf sydd yn barod ac mewn ffordd yn heiddi annibyniaeth, a hefyd datblygu y fath o disgwrs cenedlaethol a chymunedol sydd yn digon eiddfed i fod yn barod amdano fe. Dwi ddim yn meddwl bod ni'n bell i ffwrdd o hynny, a dweud y gwir, ond dwi'n meddwl bod dyna'r math o waith sydd angen i wneud ydy cynnal y dialog yna gyda phobl, achos ar ddiwedd y dydd, yr atebion sydd gan dinasyddion ynddo fe, ac awydd dinasyddion i weld y newid yna. Dwi'n grediniol bod Cymru yn dechrau cyrraedd lle gallwn ni cael y fath o cymdeithas civic na sydd yn barod. Ond mae'n peth waith i wneud, a fi'n meddwl bod Melin Drafod ni'n o'r elfen a hynny, ond nid yr unig un o bell ffordd. Hynny, mae'n bwysig cael y trafodaeth a dadle a hyn o'r cwmpa mas deallusol yn pa fath o Gymru, achos mae eisiau cael y dadleuon yna hefyd. A mae eisiau bod yn gonest meddwl mae pobl yn sgedi. Ddim yn bosib ni, mae hefyd angen mynd i'r torfol fi'n credu fel YesCymru sydd gyda miloedd aelodau ar lawr gwlad sy'n barod yn mas yn y gwyntoedd glaw i dosbarthu tyflenni a papurau newydd, a mae hwnna'n mor bwysig a wneud stwff da yn y gymuned fel coscariadau i banciau bwyd, nid dyle hwnna ddigwydd. Beth sy'n gyffroes am yr Uwchgynhadledd yma, Siwn, ydy bod e'n wirioneddol trawsbleidiol a trawsfudiadol, achos mae hwnna'n gryfder aruthrol yn ddi, pan mae pobl yn dod ynghyd o gwahanol perspectives, ond at un nod, a dyna lle mae newid go iawn yn digwydd. Os yw pobl, a dwi wir yn teimlo hyn, os yw pobl yn rhoi buddiannau yr unigolyn
neu mudiadau neu pleidio unigol o neilltu ac yn wirioneddol gweithio tuag at un achos. Mae pob dim yn bosib. A swn i yn hefyd yn gweud bod angen ni fod yn garedig i'n gilydd yn dyfa. Mae hwnna'n yn swnio'n naif ac yn fatha ar unwedd yn fatha amlwg, ond os yw pobl yn dod yn yr ysbryd iawn, mae hwnna'n gallu newid lot fawr o bethau. Ydy, a hefyd, dyw Annibyniaeth ddim yn ddod flwyddyn nesaf yn anffodus, dwi'n credu, felly mae dan ni ymdaith hir o blaen. Ni ymlaen i pobl geisio hun a weithio yn iawn i pobl cymryd bach amser mas a i wneud rhywbeth arall a dod nôl i fewn i'r ffrau. Hynny yw, felly sy'n ni falle y ail pwynt, a dwi eisiau mynd trafod hefyd y camau Annibyniaeth, ond yr ail thema o'r diwrnod, so un diwrnod wedi Sadwrn, wedi symud yn y nos, mae 8 bint yn talu i ni gynnal y digwyddiad. Does dim cinio mewn da hwnna, ond cefnogwch economi lleol Abertawe, fi'n siŵr bod yna llefydd neis i ar bwyd ar hyd y brandwyr. Ond felly'r ail sesiwn mewn ffordd ydy pa fath o Gymru mae pobl yn dod i'r gynadledd eisiau gweld neu'n gobeithio i weld. A pa fath o sgyrsiau neu wyt ti'n gobeithio gweld fyna, Colin? Ie, mae'n ddiddorol achos dyn ni mewn ffordd wedi cael sgyrsiau tebyg i hyn mewn ffordd, ond bydd hyn yn llwyddan lot ehangach ar gyfer y sgyrsiau hynny. Dwi'n meddwl bod yr hyn dwi'n credu bydd yn braf clywed ydy fatha just yr elfen y newidiad. So, dwi'n meddwl beth fydd yn dod allan yw y newidiadau amgylcheddol ac i natur democratiaeth, a hefyd dechrau ymdrin â cwestiynau y polisi tramor yn dod allan o hynny. Ond beth sy'n braf gyda sgyrsiau fel yna yw clywed fatha barn unigolion neu mudiadau sydd gyda fatha rhyw perspektif gwahanol iawn a bethau, lle ti'n clywed pethau, ni ddim wedi ystyried hynny o blaen. A dyna beth sy'n braf am y sgyrsiau hynny, mae'n fan jyst yn agor y meddwl yn dydi mae'r ex yn dadlau gallwn ni... Ydy, mae pawb sydd y sesiwn yn mynd i fod yn drafod, mae'n credu yn Annibyniaeth, felly dyn ni'n cael sgwrs hesb yna weithio fel ydych chi eisiau Annibyniaeth. Mae pawb sydd yna eisiau Annibyniaeth, mae gweledigaeth nhw Annibyniaeth yn mynd yn rhywbeth gwahanol, y rheswm yn y moyn, bod yn gerbyd ar gyfer rhywbeth arall. Wrth gwrs, dyna beth ni eisiau clywed, mae pawb yn gytun ar bod nhw eisiau Annibyniaeth i Gymru. A mae hwnna'n jyst yn gamod fawr o beth o'n i 5 mlynedd yn ôl. Beth dwi'n ffeindio yn gyffroes weithiau am y sgyrsiau hyn ydy, mae Cymru yn wlad ddim yn fach iawn, ond mae'n weddol fach, ond mae effaith gallwn ni cael yn y byd trwy siampl a trwy redeg pethau wahanol, yn gallu bod yn draws niwedig. Mae yna bosibiliadau bodoli'r hyn dyn ni'n neud yng Nghymru yn does, os ydyn ni'n wir yn arloesol. A felly, dyna sydd yn cyffroes yw mae rhywun yn gallu cymryd syniad ac gyda gwladwriaeth newydd weithredu fe fydde'n gallu fod yn enghraifft i nifer o wledydd ar draws y byd, fel ni'n dysgu o wledydd eraill i'n hunan. Chi'n gwrando na i, Sean Jobbins o Radio YesCymru yn siarad gyda Colin Owes fydd un y sefydlwyr Melin Drafod a Uwchgynhadledd Melin Drafod ar Annibyniaeth i Gymru fydd ar ddydd Sadwrn 8 o Ionawr 2023. Jyst yn sydyn iawn amdano ti, Colin Owes, wyt ti bod yn weithgar gyda Gymdeithas yr Iaith ysbrynyddoedd, un o sylfaenwyr cyntaf YesCymru, 6 mlynedd yn ôl, beth bynnag wedi nawr, gan weithgar am wleidyddiaeth. Hynny yw, sut mae dy daith bersonol di arwain i ti gefnogi Annibyniaeth? Hynny yw, dwi ti dod y cefndir di Gymraeg yn Llandrindod, os yn cofyn iawn am Hywys. Nid yn lle amlyca, nid yn ganolfan o weredigtholdeb Cymreig os gofio ein iawn. Ond felly, beth ddigwyddodd i Colin Owes? Lle ddigwyddodd trwydigeth, Colin? Wel, bydd rhaid i fi dechrau gwrthdadl o blaid Llandrindod nawr, dwi'n credu. Achos, os byddai'n hard yn gwrando, pan byddai'n gytuno hefyd. Wel, mae'n nifer o gynadleddau o bwys lot fawr gynadleddau o bwys yn y metropol. Wel, nid just hynny, ond wrth gwrs, gawson ni un o'r fath o datganiadau cyntaf o hunanlywodraeth i Gymru oedd datgysylltiad yr eglwys ac etholwyd yr archesgob cyntaf yng Nghymru yn 1920 yn Llandrindod. Ac wrth gwrs, mae yna lyfr o'r enw They Went to Llandrindod, neu They Came to Llandrindod. Fi'n cael ei enw wrong, ond mae'n nifer, oedd nifer o gyfodydd pwysig amgylch Senedd i Gymru yn y 50au fyna. Ac yn y 20au ar ôl rhywbeth cyntaf hefyd, sawl un.
Felly, na i ddechrau fyna trwy ddweud bod Llandrin yn hotbed o genedlaetholdeb. Ond na, cwestiwn da, dwi'n meddwl mynd i ffwrdd i brifysgol oedd y drwyadigaeth i fi ac sylweddoli yn gyntaf mat bod fi yn... A i'r gwrandawyr i glywed, mae Colin ddyn sydd wedi astudio PPE a ddim wedi troi'n Tory. Amazing. Wel, fi sy'n astudio, economeg a gwleidyddiaeth, ond na, mae ambell i feddylwyr ar y chwith sydd wedi astudio pan cynnar, maen nhw mewn lleiafrif, mae'n rhaid. Ond, na, dwi'n meddwl mynd i ffwrdd ac edrych nôl ar Gymru diwedd y 90au ac yn sylweddoli dyna lle oedd fy nghalon a dyna beth oedd y cwestiwn oedd angen i ateb, really oedd y trwyadigaeth i fi. Ac a dysgu Gymraeg hefyd, mae dysgu Cymraeg yn newid y ffordd o feddwl mewn ffordd hynod gydynhal, dwi'n credu. Ond, y pethau hynny dwi'n meddwl sydd wedi troi fi. A wedi cyfraniad sylweddol iawn ers hynny, felly diolch i ti am hynny, Colin. Wel, i'r sesiwn ola yn yr Uwchgynhadledd ar dydd Sadwrn yn Abertawe, yn y Brangwyn, yn trwy'n hynna, ydy, a mewn ffordd, sut ydym ni'n cael yr annibyniaeth yma? Beth ydy'r jigsaw? Be fi'n gweithio cael nhw, Colin? Yw papur 3 pwynt hawdd, rhaid ticio bant diwedd y flwyddyn, so dyn, yn ei annibyniaeth ar blat. Dyna be fi eisiau clywed, Colin, oes wedi? Diddorol. Dyna sydd, falle dyma sgwrs mwy o difyr yn bersonol i fi, oherwydd dwi ddim wedi clywed mudiadau neu pleidiau yn gofod ateb y cwestiwn yna yn iawn. Yn sicr y rai sydd o fewn y Blaid Lafur sy'n cefnogi y Blaid Werdd a Phlaid Cymru. Achos dwi'n meddwl dyna'r her i roi y mudiadau hynny yw sut mae rhywun actually yn cael ymlaen i'r wal. Mae gen i syniadau personol, ond dwi'n credu bod bydd yn ddifyr clywed. Ac i fod yn onest, un o fatha pethau wirioneddol wych am y cynhadledd yma yw bod e'n gofodi y mudiadau hyn i ystyried y cwestiwn wrth paratoi am y sesiwn, heb sôn am y sesiwn ei hun yn herio i gilydd. Achos dwi'n meddwl bod angen i pobl mynd trwy y proses yna. Ond fel o'n i'n gweud yn gynharach, fy man personol yw bod mae adeiladu mudiad cenedlaethol tew, os liciwch chi, ehangach, cymdeithas civic sydd yn barod i ennill annibyniaeth yw flaenoriaeth ar hyn o bryd. I fi yn personol, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n ddadl ddilys. A hefyd y pwynt oedd Harriet yn neud, dwi'n meddwl yn dda, ynghylch addysg gwleidyddol a cynnal y sgyrsiau gyda pobl ar lawr gwlad yn hynod bwysig. Achos dyna lle mae pethau wir yn newid. Mae'r pobl yn ei cymunedau yn dod yn hyd i trafod y cwestiwn yma. A dyna fi'n meddwl sydd angen i wneud. Achos os gallwn ni, siŵr fiwch chi lan yn yr Alban yn 2014 hefyd, Siôn, oedd y wefr oedd rhywun yn teimlo ar y strydoedd yn rhywbeth dwi erioed wedi profi yn fy myw o ran democratiaeth wirioneddol ar dan, yn yr ystyr mwy o positif, fatha just ymwneud â democratiaeth. Ac hyd yn oed unoliaethwyr mwy o pybyr yn derbyn bod hwnna'n peth llesol. Ac, swn i'n hoffi meddwl bod hyd yn oed unoliaethwyr yn edrych ar y fath o trafodaethau ni'n cael ac yn meddwl mae yna werth i hynny. Ac ni'n gallu dangos, falle yn apelio at nhw, trwy dangos o fath o gwleidyddiaeth hynod flaengar sydd yn bosib gyda gronfa. A hefyd, o'n i'n bues i lan yr Alban yn 2014 ar drothwy'r referendum, bues i hefyd lan yn 2013. Ac jyst un y pwynt arall hefyd yw, do'n ni ddim yn teimlo ar y pryd hynny bod yna'r chwyldro ar drod, yn dyfe. Dwi'n cofio mynd i'r rali fawr yn Carlton hyn, a 23 bobl, felly oedd hwnna'n beth gwych, oedd e'n dal yn deimlad da. Dwi'n cofio mynd i drwy noson yn gwesti mawr yn ganol dinas Caeredin noson hwnnw, ac oedd yn temu fel rhywbeth byddai Plaid Cymru neu Cymdeithas Iaith yn ein drefnu, gyda dim lot fawr o bobl a dim lot fawr o drefn, nhw bethau yw dechrau bach yn hwyr, pobl ddim yn ei siŵr pwy yn arwain, ni'n meddwl, iffach mae'r pobl yma mynd i gael crossfa yn y referendum, ond wrth gwrs o fe'n flwyddyn, dwi'n angos iawn i ennill y referendum. Felly, pan mae bobl yn teimlo bod Cymru'n bell ohoni,
dyna'r teim ag ysyn yn Alban flwyddyn cyn y referendwm, bod e'n nitha tebyg i, ac yn Gymreigedd iawn. Felly mae'n bwysig cofio hynny hefyd. Mae hwnna'n ddiddorol yn ymateb i'r trydariaeth gan Melin Drafod, annisgwyl gan Melin Drafod wythnos neu ddwy yn ôl, pan oedd Talet Chowdhury y cadeirydd yn gweud, tymod, dyn ni ar ddyn, tymod, ennill annibyniaeth, tymod, rhywbeth eitha cadarnhaol. Ac dwi'n meddwl ar un wedd bydd rhywun yn gweud, o, mae'n hynod naif. Ond beth ti'n gweud yn fatha yn cadarnhau, dyn ni ddim mor bell ohoni a bydd rhywun yn neud, tymod, bydd rai pobl yn neud tybio. Achos, ie. Hynny yw, sori, Cori, Cadi. Na, jyst yn mynd i weid, tymod, maen nhw yn gweud, dwi'n siŵr pa mor wedi hwnna, dyw rhywun ddim yn gallu edrych nôl a canrifoedd ac edrych ar arolwg yn ban, ond maen nhw yn gweud bod lot o ledydd a gafodd annibyniaeth, 30% o bobl oedd yn gefnogi, bod e ddim yn, bod ni wedi cyrraedd rhyw drothwy, lle mae yna sylwedd, mae yna canran digon fawr o bobl sydd yn credu yn yr achos, bod dyn ni ar ddyn, cyrraedd annibyniaeth mewn ffordd yn yr ystod fatha athronyddol. Hynny, does gen i'n syniad sut mae'n ddigwydd. Dwi ddim hyn o'n gwybod os bydd annibyniaeth, ond dwi'n gwybod mi allai wedi ddigwydd yn sydyn iawn. A dwi'n cofio bod yn y Brifysgol Aberystwyth yn 88 ac oedd neb yn disgwyl Undeb Sofietaidd gwybod, neb. Ac dalithrwydd a'r arbenigwyr i gyd yn meddwl dim. Fel cenedlaetholwr Cymreig oedd yn gwybod am Latfia ac Estonia'r gwledydd yma, ac o'n i'n cefnogi nhw ar y pryd. Digwyddodd e'n gloi. Ac oedd e'n digwydd gloi fyna, sy'n gwneud cyfwygiadau yn y gwledydd yma. Doedd y pobl yna ddim yn disgwyl, heblaw mae falle'n disgwyl. Ond lot o bobl cyffredin doedd e ddim yn rhywbeth ar ei meddwl o ddydd i ddydd ar gyfer blwyddyn neu ddwy, mae wlad yn dod yn annibynnol. Felly mae pethau mae'n gallu digwydd gloi. Dyna lle mae cael y dadleuon a'r fath o gymuned mae rhywun eisiau yn bwysig, achos fi'n credu beth petai annibyniaeth yn dod yn sydyn iawn, mae'n berygl bod ni'n gyda union yr un gweision sifil, a dwi ddim eisiau lladd ar bob yn glas sifil, achos mae'n y bobl da yna hefyd, ond mae'n feddylfryd default managerial aros i weld beth mae San Steffan rhaid gyntaf, gwrando ar San Steffan, mae'n berygl bod y gwleidyddion sydd dani dal yn meddwl hynny, na'r bygythiad mwyaf dwi'n credu, a bod y gymdeithas hun ddim cweit yn barod ar gyfer math o newid sylfaenol sy'n eisiau ar gyfer Cymru annibynnol. A dyna fi meddwl yw pwysigrwydd sefydlu Melin Drafod a llwyddiant Melin Drafod ydy bod ni yn barod yn dyfa. Achos waith beth yw safbwynt rhywun, hyd yn oed rhywun mwy unoliaethol mas na. Os wedych chi wrthyn nhw, gwrandewch, mae Deunas Unedig yn dod i ben. Mae rhaid o leia bod gyda ni'r opsiwn o fod yn annibynnol. A dyna yw gwaith yn dyfa. Dangos, dod lan gyda cynllun, a dyna beth sy'n gwylltio fi i raddau am y Comisiwn Cyfansoddiad o'r Llywodraeth Cymru yw beth dylen nhw fod yn wneud yn gryfach dwi'n credu yw gosod allan cynllun o sut y bydde rhywun yn wneud Cymru annibynnol yn rhywbeth weithredol llwyddiannus. A dyna beth mae Melin Drafod yn wneud, yn bwriadu wneud, ond dyfa yw just dangos sut y gallid wneud mewn ffordd tangible. Achos, fel fi'n gweud, mae hyd yn ôl unol ieithwyr yn gofod derbyn, mae rhaid i ni cael yr opsiwn ar y bwrdd gan bod e'n edrych yn debygol iawn. Wel, hynny, mae'r polen nawr o gwmpas 55%, 56% dros annibyniaeth yr Alban. Mae'r Iwerddon yn mynd i ailuno rhywbryd. Mae hyn yn mynd i ddigwydd yn rhyw ffordd gyda Cymru anferthol yn ariannol gan Undeb Ewropeaidd ag hefyd America. Felly y pwynt ydy bod e'n anwyth peidio cynllunio. Mae'n ddwyth i gynllunio, mae'n anwyth i peidio a cynllunio. Wel, y ddadl yn dweud, mae Tim Bach fel, dwi'n cytuno mewn climate change yn y beidio, hyn oed os ydych chi ddim yn cytuno yn y gwyddoniaeth, mae rhywbeth yn digwydd, mae eisiau chi paratoi ar ei gyfer, a'r peth gweithio gallwch chi wneud yw bod chi wedi gwella seilwaith y wlad, chi wedi gwella trafnidiaeth, chi wedi gwella safon byw pobl yn ffordd arall, felly mae'n dal yn werth i chi drafod hwnt y beth. Rhyw funud da ni ar ôl col, mae'r gynadledd yn Abertawe, neu y Bran Gwynedd, braf iawn yn ganol y ddinas. Gobeithio fi pobl yn ei ymdrech i fynd draw na. Ond y cynnig gwerthu'n da. Ydyn, mae'n gwerthu'n gyflym iawn. Ydyn. Beth sydd angen pwysleisio yw, dwi'n meddwl, bydde fe'n well bachu tocyn yn gynt nac yn hwyrach. O styried bod
dros hanner y tocyn wedi gwerthu yn barod, felly dyna sy'n cyffroes yn dyfa mae amlwg lot o ddiddordeb yn yr Uwchgynhadledd yma ac edrych ymlaen yn fawr iawn at y digwyddiad. A mae'r manylion ar melindrafod.cymru. Colin Osworthy ar rhan y Melin Drafod, diolch yn fawr ti am wneud yr amser i siarad yn ei heno ar Radio YesCymru. Dilynwch Radio YesCymru ar sy'n bynnag i chi gael eich podlediadau a hefyd trwy wefan YesCymru. Felly tan y tro nesaf, oedd i Siôn Jobbins, pob hwyl i chi. Diolch, Siôn.